Azul i merra. Nekk d Buɛziz Ayt Cebbib. Am wakken teẓram, aql-i gar rebɛa leḥyuḍ n truɣdemt. Adabu amesbaṭli isemma-yi d arebrab. Acuɣer? Acku ayen akk zzuzureɣ anda ddiɣ, ama d tiktiwin-iw neɣ d imeslayen-iw, zemren ad awin aɣref aqbayli ɣer tegnit anda ad yidir d yiman-is, u ad yidir d ilelli. Si lḥebs asemmaḍ, ad wen-d-iniɣ i lmend n useggas amaynut, ssarameɣ yal taqbaylit, yal aqbayli, ad yili d aseggas ad d-yawin talwit, d aseggas ara isefḍen imeṭṭi i tyemmat taqbaylit.